Malä kɛ nhiam kä nath tin liŋ kɛ lääri kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä rɔ̱dan pal piny. Ɛn lɛr ban liŋ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ ci Professor Cɛliw mi ca duec kɛ kɔr path ëë ci wä ɛ gaat duël gɔ̱r kä university rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan ɛn ban liŋ ca lat ɔ jɛn cɛ rɔɔdɛ yuɔr piny kä cɛ pɛn kɛ lɔcdɛ. Ɛ wa jɛn mi nöŋ jɛ dɔ̱ŋ dɛr li̱w a ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛ ŋut kɛn kɔn wä rɛy lärä kiɛ ruacdɛ min thuɔ̱k thuɔ̱k duɔ̱p dan ban liŋ ɛ jɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ban lɛr dan lɛr rɔɔdɛ ban jɛ liŋ ɛŋu mi li̱w Professor kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn ɛŋu mi jak jɛ kä wä bɛ li̱w, ɛŋu mi yuɔr rɔɔdɛ piny kɛ jɛ. Wi̱i̱ kal duël gɔ̱rkä wi̱i̱ kal university, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lɛr bi kɛn kula cup guänh in kɔ̱kiɛn. Kɛn diaal ti luäk kɛn kɔn kɛ dup ti ŋuan ti dee kɔn ti jiäk dee kɔn kɛ pɛl kɛ jɛ kiɛ dee kɔn dan tit kɛ ta̱a̱ tekä. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe, banɛ cu rɛy lɛr mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thäny dɛn ɣöö ca lat ɣöö ci university professor kiɛ gɔ̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ram mi ci gɔ̱a̱r Professor Cɛliw. Kä mɛn näkɛ, ca lat ɣöö nɛnɛ ca jɛ duäc ɛ gaat duël gɔ̱rkä rɛy wec kä South Sudan kä Bahr el Ghazal University. Jɛn ca duäc ɛ ca moc kɛ buɔt ti di̱t ɛ gaat duël gɔ̱rkä kiɛ cɛ ɣɔn ɣöö bɛ rɔɔdɛ bar kɛ ɣöö jɛn cɛ dual. Kä mɛn dual ɛ jɛ ɛ kui̱ ŋukä. Ca lat ɣöö kɛ pay 8, ruɔ̱n 2023, ca lat ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ca lat ɛn ɣöö ci Professor gaat duël gɔ̱rä jiök ɛn ɣöö ba yio̱w ba kɛ rep kiɛ ci ramdan la kuäär duël gɔ̱rkä, cɛ lat ɣöö ba yio̱w ba kɛ rep la yio̱w tin kɔn tin gɔ̱rkä gaat duël gɔ̱rkä. Ɛn wut ɛn ci li̱w ni Professor Butros. Professor Butros ca lat ɣöö jɛn ɛ luäk kiɛ assistant professor kä department duŋ siasa, duŋ siasa kä ce̱tkɛ politic kiɛ political science, kɛ economic kɛnɛ political studies. Ala jɛn ɛn Butros Mongu, jɛn ɛ professor mi te rɛy wec ɛn wi̱ni, mi la kuäär duël gɔ̱rkä, Professor Butros kä Bahr el Ghazal University. Ca lat ɣöö jɛn mɛn dan kɛpɛ. Ca lat ɣöö ca jɛ joc ɛ bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr piny wi̱i̱ kal duël gɔ̱rä. Kɛ ɣöö lo̱k jɛn ɣöö ba duäc kiɛ go̱r jɛ ɣöö dee raan jɛn ca lat ɣöö rɛy university kä ɛn raan go̱r jɛ ŋɔc jɛ kä nath in kɔn la lecturer kiɛ nath in kɔn ti ŋi̱eec kɛ gaat duël gɔ̱rkä. Ca lat ɣöö cu rɔɔdɛ cu bar, kä cu rɔɔdɛ cu moc kɛ buɔt. Ca lat ɣöö cɛ pɛn kɛ lɔcdɛ, cɛ pɛn kɛ lɔcdɛ gua̱th dan ɛn yuɔr rɔɔdɛ piny thi̱n wi̱i̱ kal. Gua̱th bar rɔɔdɛ thi̱n kɛ gaat duël gɔ̱rä tin go̱r kɛ ko̱r. Ca lat ɣöö wä ji̱ yiëëdɛ wee jiɛn kä Juba Hospital kiɛ rɛy duël wal kä Juba. Ca jɛ cu luɔc jɔk lo̱ luɔc jɛ ciɛ mani kɛ kɔr gua̱th ɛn dan cɛ tekɛ riɛk. Duŋdɛ ɣöö ni kɛ cuɔpdɛ pan kä jɛ. Wa cu tuɔk ɛn ɣöö ci yiëëdɛ cɛ bi lɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ca lat ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tekɛ riɛk. Kiɛ ci riɛm ɛn dan jäl cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ pɛn kɛ lɔcdɛ. Ca jɛ lat ɛ nath in kɔn tin tekɛ duël gɔ̱rä kɛɛl kiɛ nath in kɔn tin ŋi̱i̱c kɛ kɛɛl. Wa jɛn bar ni rɔɔdɛ ce̱tkɛ bar ni diaal kɔ̱kiɛn bar kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ rɛy university kä kɛ duäc gaat duël gɔ̱rä kä na. Ɛn jɛn cu ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ yuɔr piny, kɛ ɣöö ɛn duël ɛn university ca lat ɣöö thilɛ thok mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ bar kɛ jɛ ce̱tkɛ emergency door, emergency door ce̱tkɛ bap dan mi ca tɔ̱ la duŋ lecturer kä rɔɔdiɛn mi dee kɛn wä raar kɛ jɛ gua̱th dan ci duël gɔ̱rä kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn lecturer la kɛn cua wä kɛɛl buk rɔɔdiɛn cu buath raar kɛ gaat duël gɔ̱rä kɛɛl kɛ student ni nɔmɔ ca lat ɣöö ci mi gɔaa, ca kä moc kɛ gua̱diɛn mi bi raan wä kɛ jɛ, mi dɔ̱ŋ, kiɛ dee kä moc kɛ gua̱diɛn mi bi raan rɔɔdɛ bar kɛ jɛ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk. Duŋni ɣöö ka̱n ni moc kɛ emergency door ɛn duël gɔ̱rä kä Bahr el Ghazal University dee yɛn guic gua̱a̱th ɛmɛ. Bahr el Ghazal University jɛn gua̱a̱th dan ɛn yuɔr professor rɔɔdɛ piny thi̱n kɛ kui̱ riɛk kɛ kä ca lat ɣöö ba yio̱w ba kɛ rep, ci student ni kiɛ gaat duël gɔ̱rä ci lɔcdiɛn cu jiääk cu kɛn cu ɣɔn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ duäc. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cu ɣɔn ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ bar ɔ cu rɔɔdɛ cu yuɔr piny kɛ wi̱i̱ kal ɛn gua̱a̱th cu pɛn kɛ lɔcdɛ kä cu riɛk mɔ cu jek. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ci tuɔɔk. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ku subscribe kiɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee lɛ raan dee rɛ thuɔ̱k thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. thi̱n.